Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Эгра ёросын шуэрес югдур ялэмын. Куазь зоро улэмен но вазьлы му усемен ёросысь гурт возёсъёс бадӟым, 50 миллион манетозь ыштонъёс адӟизы. «Кылбур ныл бичет» — таӵе выль емышсы кисьмаз «Шунды» огазеяськонэ пыриськись нылпиослэн. Выль книгаын 10 нылъёслэн ужъёссы люкамын. Туннэ тодмо луизы «Элькуновидение-2015» конкурсэ пыриськисьёслэн сцена вылэ потон радлыксы. Пусъёс-ӵолтон ортчиз «Мынам Удмуртие» радиоын меӵак эфирын. Кам шур вамен выжез усьтоны лыктыны быгатоз Россилэн президентэз Владимир Путин. Сӥё-дано ужрад чакламын вуоно арлы 16-тӥ куарусёнлы. Та сярысь туннэ журналистъёслы вераз элькунысь транспортъя но сюрес возёсъя министр Виктор Вахромеев. Кам но Буй шуръёс вамен выж лэсьтон уж Удмуртилы гинэ ӧвӧл, быдэс Россия понна валтӥсь инты басьтэ. Одӥг уй-нунал ӵоже отӥ 15 сюрс машинаос ортчозы. Та выжъёс сюресэз вакчиятэм сяна, кӧня ке улосъёсты герӟалозы. Соин ик со Россилэн экономикаеныз гинэ ӧвӧл, политика ужпумъёсыныз но герӟаськемын. Бадӟым объектэз усьтон ужрадэ трос федерал кивалтӥсьёс вуозы. Оло, ачиз президент Владимир Путин но лыктоз, оскыса вераз элькунысь транспортъя но сюрес возёсъя министр. Выжез усьтэмлэсь азьло со доры нуись сюресъёс лэсьтоно на. Выльдыны кулэ Ижевск-Сарапул но Костино-Камбарка автомобиль сюресъёсты. Министерство али рос-прос ужа солы федерал центрысь коньдон шедьтон бордын. Удмуртиын мувӧй поттонъя кластер кылдытэмын луыны быгатоз. Со сярысь ивортӥз элькунысь экономикая министр Михаил Зайцев. Ужпумез сэртон-пертчон сярысь кенешонъёс нуисько. Удмуртиын мувӧй поттонъя нимысьтыз ёзэз кылдытыны луонлыкъёс вань. Удмурт кун университетлэн бурд улаз мувӧй но газ поттонъя институт ужа. Отын та удыслы ӧнерчиосты дасяло. Со сяна, шаерамы мувӧй поттӥсь предприятиос, нош соослы оборудование поттӥсь заводъёс вань. Туэ элькунамы машиностроения кластер кылдытэмын. Соя инноваци ӵектосъёсты азинтонлы федерал бюджетысь субсидиос висъясько. Ижкарын огазеям калык куспо форум усьтӥськиз. Со радын Киров улослэн мер но экономика ласянь луонлыкъёсыныз адӟытон ужаны кутскиз. Отын бускель улосъёсысь предприятиосын поттӥськись вузъёс возьматэмын. Форумлэн ужаз пыриськиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Со Киров улослэн губернатореныз Никита Белыхен выставкаетӥ ортчиз, отын возьматэм вузъёсын тодматскиз. Удмуртия но Киров улос уно аръёс ӵоже ини валче уло, ужало. Но улон возьматэ, огкылысь ужан ӧръёс трос на. Со сярысь вераны луэ выставкаын возьматэм вузъёсъя но. Кызьы пусйиз Александр Соловьёв, кык улосъёслы ог-огзылы вань ма возьматыны но дэмланы. Никита Белых верамъя, Киров улос Удмуртиен пайдалыкогес ужаны быгатысал гурт удысъя, машина поттон удысъя, туризмъя. Со сяна, кык улосъёсты огазея на история. Ӵектонъёс трос, валче ужаны луысал шуэрес учыръёслэсь утиськон но трос мукет удысъёсъя. Но со понна табере котькуд ӧръя нимаз вераськыны но азинтыны луэ. Эгра ёросын шуэрес югдур ялэмын. Сыӵе пуктэт юнматӥз ёрос администрация. Куазь зоро улэмен но вазьлы му усемен гурт возёсъёс бадӟым ыштонъёс адӟизы, ёросъя 50 миллион манетозь. Та бусын кык куиньмосэз юос зор но лымы улэ кылизы. Урод куазь возиськемен техника рос-прос ужаны ӧз быгаты, но дылӥз. Бусые вашкала комбайнэз но поттазы гусеницаосын корт питранъёсын. Но возёслэсь 2000 гектар музъем вылысьтыз вань юэз со утялтыса ӧз вуы. Куазь юн милем трос изъян вайиз. Ми ӧм вуэ сортировать карыны куазь зоре шуса, потому что юн трос милем бусыысь вайылӥзы котькыӵе сортъёсты, репродукциосты, и ми соосты сортировать карыса ӧм вуэ, и карыны кутскимы али, и, наверно, быдэс тол пыр каромы сортировать. Арлы быдэ Зурась гуртогет 1000 тонна пала сезьы дася, ӝынызэ кидыслы, кылемзэ вузаны шуыса. Туэ нош ньыльмос люкетэз бусые ик кылиз. Складъёсы вуттэм юослэн ӟечлыксы но сюлмаськытэ. Зураос ыштонъёссэс 14 миллион манет тыр лыдъяло. Огъя ёросъя нош тямыс возёсъёслэн ыштонъёссы 50 миллион манет пала люкасько. Валаськомы, что кӧня ми утялтӥмы, туж ин себестоимостез но бадӟым луоз зерномылэн, фуражмылэн. Сентябрь южный районъёс ужаны быгатӥзы, а ми ӧм быгатэ. Шулдыр нуналъёсы но. Ну, оскиськом, что милемды валалозы, таӵе ситуация ялан уг луы, северный районъёсын гинэ туннэ, успешный север районъёсын таӵе ситуация. И, ну, оскиськом, что милемды кылозы, и милем ӧжыт ке но юрттэт луоз. Берпуметӥез шуэрес югдур элькун тӧрлыкен юнматэмын вал 2010-тӥ арын куазь кӧс возиськемен. Туэ зоръёслы луыса таӵе пуктэт кутӥз Эгра ёрос. Арня вискын ыштонъёсъя ужкагазъёсты гурт возёсъя министерствое ыстозы. Александр Бекузин, Елена Реверчук, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькун кивалтэт Зоя Богомолова нимо премиен пусъён сярысь пуктэтэз юнматӥз. «Библиотека но лыдӟон» номинация премия басьтоз Ижкарысь библиотекая сӧзнэт. «Литературая критика» номинация — Алексей Арзамасов. Зоя Богомолова нимо премия юнматэмын вал кылем арын тодмо литературоведлэсь, критиклэсь нимзэ данъян вылысь. Со сётӥське книгаез адӟытон но критика удысын тыршисьёслы. Премия выль ке но ай тодмо ни. Туэ премиен пусйыны 20 вазиськонъёс вуизы. Нимысьтыз комиссия соос пӧлысь тужгес но азинлыко ужъёсты быръиз. «Кылбур ныл» бичет. Таӵе выль емышсы кисьмаз «Шунды» огазеяськонэ пыриськись нылпиослэн. Книгаын 10 нылъёслэн ужъёссы люкамын. Бичетэн тодматскон ӝытэ вуылӥз Анастасия Тутаева. Мон куинетӥ классысен кылбурасько. Мон уг тодӥськы. Ну, первый кылбуре вал дыр, может быть, 12 аресмын или 13. Та 10 нылъёс уй но, нунал но кылбур чуръёс гожъяны дась. Кылбуран мылкыдзы эшшо но золгес пуромем гужем. Чапак соку соос «Шундыкар» лагерьын литература отрядын тодон-валан люказы. Отын ик нылашъёслэн выль емышсы — «Кылбур ныл» нимо бичетсы кисьмаз. Ужез кылдытыны нылъёслы юрттӥз отрядлэн ӧнерчиез, кылбурчи Богдан Анфиногенов. Бичетлэн нимыз но чапак солэн малпанэз. Со вал нырысетӥ опытэ, но мыным туж кельшиз, малы ке шуоно, со вал туж устоесь, талантливоесь нылпиос, нылъёс, кызьы мон соосты нимай, кылбур нылъёс. Зэмзэ ик выль поколение, туала поколение, со дети индиго. То есть со супер талантливоесь нылпиос. 10 авторъёс пӧлысь тросэз школаын бадӟым классъёсын дышетско, куд-огез туэ студентлэн улоназ зымиз. Егитэсь на, озьы ке но, котькудӥзлэн творчество шоры аслаз учконэз вань. Кин ке кылбуран удысын классик формаос доры кыстӥське, кин ке рифмаосын но ритмъёсын шудыса эксперимент ортчытэ. Та кылбур бичетэ пырем нылъёс туж пӧртэмесь, пӧртэм ёросъёсысь, озьы ик пӧртэм улосвылъёсысь но пыремын отчы нылъёс. Соослэн пӧртэм улон шоры учконзы, пӧртэм кылбуран манерзы. Но тазьы чаклано ке, котькудӥзлэн вань ни аслаз кыӵе ке но сюресэз удмурт литератураын, шуыны луоз. Котькудӥзлэсь почерксэ тодманы луоз ини. Мон шуо, гожъясько кыӵе ке философский, я мар-а, кылбуръёс, но яратон сярысь, конечно же, кытчы со пыроз, яратон сярысь тема. Кылбуръёсы трос ӧвӧл, гожъясько ӟуч сямен но, удмурт сямен но, оглом вераса, кӧня ке 50-лэсь тросгес кылбуре луэ дыр. Мон шуо, нылаш, шапы, шуод-а, мар-а, чупрес, котькытчы пырын туртско, котькытчы вуын туртско, отчы но, татчы но. Кылбуръёсы мынэсьтым пуш дуннеме но возьмато дыр, мынэсьтым малпанъёсме, кызьы мон сое адӟисько, кызьы дуннеез адӟисько, валасько. Вот адӟи кин ке но, мар ке но сыӵе аламазэ кариз. И мон со сярысь гожтӥсько. Кылбурчиослэн ужъёссылы эшъёссы но вылӥ дунъет сёто. Кыкезлы кылбурлы Шундыкарысь эшъёссы кырӟанъёс гожтӥзы. Азьланяз соослэн лыдзы эшшо но тросгес луыны кулэ. «Кылбур ныл» бичетлэн лыдыз 100 экземпляр. Книгае нылъёслэн тужгес но аспӧртэмъёсыз, 36 кылбуръёссы пыртэмын. Куатезлы соос пӧлысь Шундыкарысь нылпиос видеороликъёс кылдытӥзы. Адӟыны соосты луоз мерлыко вотэсбамъёслэн огинъёсысьтызы. Книгаез но шедьтыны луоз матысь дыре элькун лыдӟиськонниосысь но школаосысь. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Басков турнаське, Семенович табань пыже, нош Путин бӧбъя учейын. Ваньзэ тае адӟыны луэ суредъёсысь. Ижкарысь Эшъяськон юртын Екатерина Мензареповалэн, егит суредачлэн, ужъёсыныз адӟытон усьтӥськиз. Со «Палэзян финн-угор» фестиваль улсын радъяське. Фестиваль туэ но паймытэ пуштросэныз. Пыр-почгес Вероника Ваулина. «Палэзян» фестивальын Екатерина Кенӟали удмурт фольклорез битбоксэн ӵош быдэстэ. Чузъяське со тунсыко, соин ик егитъёслы матын. Выль жанр усьтӥмы, бит-фолк шуиськом сое. Малы туннэ кырӟамы ми сое? Со выль, нылпиос фольклор воспринимать уг каро кадь ик, но тани битбоксэн туж, туж тунсыко луиз кадь. Сыӵе отдача вал соослэсь. «Палэзянлэн» сыӵе ик ужпумез: егитъёслы но пиналъёслы финн-угор лулчеберетэз возьматыны, соослэн кылынызы палэзяны, финн-угор культураез егитъёслы матэгес карыны. Егитъёслэн ужъёссы пачылмемын финн-угор узыр малпанъёсын. Татын вашкала мифология но, татын удмурт шӧм, сям, удмурт гурт но вань. Татын туала удмурт культуралэн шор сюлмыз, шуом, кин сое киынызы, пыдынызы, куараенызы шулдыртэ, мукет адямиосты паймытъя. Таиз тани куинь светъёс. Муш суреданы соосты капчи вал, малы ке шуоно, соос куиньназы но сыӵе пальпотӥсесь, тунсыкоесь. Таиз Наталья Пугачёва, тоже самый пальпотӥсь пересь. Фестивальлэн мукетыз паймытӥсь люкетэз — Екатериналэн суредъёсыз. Эшъяськон шарж амалэн быдэстэмын. Татысь адӟыны луэ ӟуч кизилиосты, озьы ик удмуртъёссэ но. Вӧзазы тодмо политикъёс: Александр Соловьёв, Владимир Невоструев, вань Владимир Путин но. Суредысь геройёсты шарж амалэн суредам сяна, соосты удмуртлыкен герӟа. Кылсярысь, Россия азьмурт Бобья Учаын Семеновичез Катя удмурт дэремен дӥсяз. Мон отчы удмурт шӧм пыртӥ, малы ке шуоно, асьмеос дышим ини соосты чилясь дэремъёсын, маръёсын адӟыны шуыса, и тӥни Семеновичез мон гур дорын пирожки пыже шуыса. Мон малпамъя, со кулэ, ну, адямиез шумпоттытыны, тани соосты адӟозы мукет синмын, не фотографиен, тани соос мукет сямен ик всё равно пуксё, а татын суредаськыса соос всё равно кыӵе ке тунсыкоесьгес пӧрмо. Адӟытон ужалоз толэзь ӵоже, нош палэзян фестивальлэн ужрадъёсыз кыстӥськозы эшшо куинь нунал. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ тодмо луизы «Элькуновидение 2015» конкурсэ пыриськисьёслэн сцена вылэ потон радлыксы. Пуштролтон ортчиз «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз, студияз. Кинлы шуд усёз ужрадэз усьтыны но йылпумъяны, ивортоз Валентина Русаева. «Элькуновидение 2015» туэ ньылетӥзэ радъяське ини. Конкурсын вожвылъяськыны 14 ёросъёсысь нимаз кырӟасьёс но коллективъёс мылкыд каризы. Кин усьтоз конкурсэз, кин сое йылпумъялоз, пуштролтонэныз «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз. Концертэз усьтоз Пичи Пурга, шуиды кадь. Кин вормоз «Элькуновидение 2015» вожвылъяськонын, тодмо луоз ньылетӥ шуркынмонэ «Мынам Удмуртие» телеканаллэн меӵак эфираз. Нош матэктӥсь кӧснуналэ жюриос быръёзы 12 устооссэ гинэ. Со дыре котькуд конкурсантэз туннэ вормисен лыдъяны луоно ини. Та ужрадэз радъясьёс солы сыӵе чебер залын, умой аппаратураен луонлык сёто аслэсьтыз яке со гуртысь, кытысь со лыктэ, крезьгурчилэсь, кылбурчилэсь кырӟанзэ быдэстыны бадӟым аудитория азьын. Быдэс элькунын возьматыны телевидение пыр сое. Со, мон малпамъя, кутскись кырӟасьлы бадӟым-бадӟым вамыш азьлань луэ. Пуштролтэмын «Элькуновидение» матэктэ бадӟым кузьым — 40 сюрс манет, возьма аслэсьтыз кузёзэ. Валентина Русаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.